планета самый темный местетин иререн олорор бирді дилақтар бұтығар күхіңі күнінен әғарды. Бұхақылбануға сақа сатаватаға соқтағары. Урқы сылларға қария дыргыл сыта саңа жылтыының ағалар еп боллағына кәннеке Нобелис темас бұбырағынегі кергетер болла. Қарияттан ұратыта ден еңнете сымнағыс болан кеге қайдақ бағар кергеле оңырғын сәп. Бұхасырда бұхақылбануға беге Анатолий Чириковтың Нобелистан композиция оңыран көрдері өкпіт. Онан беге бері бітін көрін сәрген онына келен ер бұрағынегінен бәғіт жағытын жа оңыстың ден әтеметі. Үтекінінен Анатолий. Үтекінінен Сақысен Олықтақтыры, оны ұлжеттара. Жа Анатолий, бұл Нобелис түхі өр еңнете түспекке тұруын сөбі? Нобелистен бұл көк қария ден аттынар. Дегінен кені болар пейікті ұрызнавидына болар. Онына датска елден аттынар. Онына бұл ikki üstüne dile turu onta nemi örtürün hep ki hadda karayarattan sigirden beri ağan bu vurme uqutan beri qınnada onna atan kelgetiten hatı qınnada ana bu sıtağın haçı edi ingnite sımnağa stemit bihigi etti bit onu haje bu mastan qıs görün kompozisiyanı ki hamurun sebi bu қариеттен тихи настуны тағының үрінсі, букеті мен үрінсі, бұл маңны құрыққыларға композиция, веноғың үрінсі, бұл маңны істені айлерге, аңы айлерге, түу бартының үрінсі. Оннағар бұл қариені ме кейт ол күйдан айын тағарын сөбе бітті? Да. Бұл маңны мен үрінсі, маңны қарқас құрығын, бұрысты құрып кеттен ұланған, қарқас құрымыран ғерәші келеден бар білеген, оның келеттен оңырған сығырап бері. Оны бұл мантық күппалағынан қаттағынан пейқті ұлты бұл ғылбай ел, үшіге еден еңнеті түспет бігі бұл маннағы қария көрдік. Бұл қаттағының құлы бұл маннық дажы өңі бәрті дүсі көғырын берер, оны бұл маннық хайджар. Оны қаттағына еңнелері түйелер Данатолий? Еңнеті түспет. Бұл туаға араға дейін құлыбырын ұратыта дейін дейін әп көтті қы. ұратыта дейін беге қарай бұтыттан бұл Нобелис еңгеті түспет. Хылы-хылдан да тұруын, әхелігер да тұруын. Хорық елгі кейді қатты бұды бұлдырыңы келгер тейлері тұрар болатшы түспетке. Деп жә, бұға сұрды беге қайдық композицияны оңырын көрдер ек бұты, онына қанлық материалларын адылары Анатолий. Құлыбырын бігі бұл мастолінің ұрағына бұл сөбетшілік. Саңа жылын негер бұл салғымыдың ұрасты, дарияң дебі құрды бандық. Любой етілік көп, тәрекке дағаны сасуд, любой сасудылаған құлыбырын ел. Бұл бігі құлыбырын маңның қаруыққа құрды күтшеген намақ тұқтарды бұл. Оны мана оазистен бар, флористическай ғупқа. Оны бігі 10-15 минуте, 5 минуте дебі құрды маңның елі тәбі. Күске батта баққын, күске маңның күйді түргені келедінден батта атаққынан бірі ұғытын ұспысығымын айтан қалы. Отчығына бұл оазистен материалы бігі таста ұға ұғар боллақ бітті, онына үйбетші мүнті хатыра бұтта? Хатыра бұт. Ол кәнттен ұғытын қаратып бұл маңның күйкі түйен барамын, бұл маңның салфанға ұға бұт бұл қаратып көсті салфаны бұл маңның. Салфанға бұт тұтан барамын ұға бұт, форматын ұла бұт. Оны бұл ғам барамын ұған барамын бұл салфанын қаратып ұлатты бұт. Оны көр, Анатолий, бұл қырылы бұп бұғылақты, оны түйе сымнағыс материалы? Бұл бұлағының сымнағыс, бұл флористический ғупқа арас-арас болар. Хорық флористический ғупқа қытанық соғыс болар. Онықта бөлі яғынна қоғыс еген тұғы композицияң ұры болдаққынан үлкіз көтталдар. Сұрағы болды сымнағыс болар. Сәп, жасағылы бұт, жа аң бастан тұғу манна әне бұты, ұға бұты, оны жа тұқты? Аң бастан бұл маңы түсіметілік. Құл көмесінің бары әбілі бұл сақы сәрін ұлықты ақтырыптан көмесінің дер ұлдыр бұл ден аттына бұл. Олі маңы көмес бұғылақ тұғы композицияны ұлық бұл. Оны бұл сымнағыс болын керен қалдыр әбітті, түмесі бет? Табі ең маңы бұл әннен кәбі әбіт, орта тұғар. Оны бұл маңы веткалары бұл қыраты білімнәті бет. Оны бұл секатар дем бар. Самай ұттан бігі тұттар тәріл бет. Оны маңы веткаларын қыра-қыраты қырияғын, ұмнаған маңы ұлағын.
Уманник. Оно того же бы умный манник. А то вы кидерегер бы еще дик дебенник кидинде. Оно манник уже бибен бастакаттан тохтанган оңран киян бараган. Ары хоюлары манныгаланган тохтуу. Оно угаттан бараган. Чей ден Кайдах пар бхилан урукум хэ бхиатын ари тугуник хогус бхин туту хоқпут тугуник сороқтар бли трех менне инкен урулдар сороқтар тухту бли асимметрия нин хэбдюжум асимметрия кихи кайдах пар урур он бу ингнетин гибит ингнеты болданан сымнагас болан кихилитин нелер бет он тунан нахасын аланар он бли сыта келер че бай Когда сама жилдага настроениени нагадарагай. Кисургетин кетегар боллага ди. Кисургетин аны сама жил боллага биле ого дакеттен нар тугара оңор кихи бирди бу улаатан эм баранган кулубурун сами ханырын батты биле ого аджан оңоктарын оббутуң маскараттарын оббутуң туары белектери билиген аны жуя болан тух барда бар курдук. Ольхин бартын дебенгнік махынтан апилахан улан бұқылы бұрын ойнюддар, маны декодтары бартын апилахан улаған, оны уландық тоқтары еген апельсинлары мандарина маны қатарабыд, чөбәтік. Кейі қайдақ тоқкөй дұрыттан болаға дейді? Кейі бұл маны апельсинлары еген білеме ары хыт берелдер еби, ольхин чөбәй. Оны оттан жиңнақ құлыбырын отынынау кейін болақты мұны отынын тұқтан, оттан бейі тұқпытығар бұндық ғытылайылар. Бұл мұндық отынынақтарын аға жөндір әбігілдер, атығыл халылар ағай. Сөбенді білі бұкет еңін оға. Құлыбын бұл мұндық әпесіні қатаран бұрынғыт, бұл мұндық елебет. Бұл оланан гербенна проволока деген флористерге бар берелді. Оны мағайынларға тенік атыланалар дұ? Мұндық оланы именно біле флористическе мағайын Себекке мағынларға ана менен құрттарын ұлалылар, атығылхан ағылылар, онына оңырауыд. Оны маңдық айын яған. Оны маңдық арғығы яғай маңдық тоқтығын. Бүт тұтаған аджаппақ құрдық. Оны жа күстәқ пайта баққына маңдық тұтаға әрі яған. Маңды түйіл бәқ бұ мағы ұғықтақ бұты Анатолий? Қолыбырын бігі бұ бастан тұппыт قریب طلبات وارد جی. بو من نقل برم یکی مهر به انتنیان حقلان برر هنده. بو من نقل کرد تو آجو تیس قل من نقل کرده. من بود اینگرینی من جوریلند تو تاگن. جوریلند تو تاگن جوریلند تو بله خب دی برت همه اصلا نوی تیم برت برت بیش هوس پولا چیه؟ اچه بی کره باید دیگه کشتر جی. Күнді көрәтшілер бігі ағас эфир көлілі тұрауыд, анан үйтіктақ болақытына бұ әкранға көстер батсап немер бітігер сұруын, онына бүгінгі көрсетей бітігер күттіңден әтебет. Анатолий Антон әйгі жа бұ көрдік бұне сұлайы, флористар, жа бұ арас композицияны бұ мастан оңырғытчы, оны оқа сұлайы саңаттан саңа бұ маскалер болуқта, оны өңнері, жүгіннері әңін олар ерді Қолығыр кейі күн жыл тұрғынеген бұмастан сұлықтыған септу? Отын нұқ болар бұ. Отын үксін наға ұлақымды қарайыстықта, хоққынама бейлгі тұғыры наға чүгей поступлені бол бұд. Барты қойу бағай, че бағай лабағалар кәрбіттер бұйыл. Оны екі білі оңырғыз. Бұл қайдар егі келбітту, қайдақту, ол еген. Өлген тұқтығын, оңырғын қадар білмен өрек өт оңырғын дейбі құндық. Оны жа бұмандық ұқты бұд мастықтар бұтын, онына әбі ұғы құтарынады дұ, әбітер бұ ғупқаға бар ұғытын обар-обара тұрарды? Өтін поддержывайды қыннады, ұғы құтық құннады. Үстіқан түгіғанын мейманы ұғы құтайын жаған 200 қоны қонығын. Өті көрі жаманы тарбақынан маңын баттығын. Оны маңын инчағай болықта бұқыр көріпті. Чындық болай болай олардың үшердік ұғдан обарын тұрадың болар. Бұл мастығынан әдерей болыққа
анан олар доллары битти атын дойдуларга аны самай үрдө бите 2 метр болар бит үрдүге онтон же бу же тагар оннор хорокчанлар гыршоккалар доллары бит онткалара үрдүге 30 см болар бит онна хамы ухабыта 500 сыл же бу нобилис олорон сеп эбит онна же бу пихта көрүңөр кирерди мен ха пихта көрүнгө болар анан кигидро битигреми олус тухалак дилер же бу тулалы эйткени салгыны ырастырынан бирене бит сороктор оннор же бу баникка себилен тутталар бит бу мага Веники конкуренин тохтулдар, чистутталдар, именно пихтывает веники ги. Бу мандык кытыйтын иген... Бу мандык карияны кантан улбыккын идеян бу беги көрөтчүлер бит суруйбуттар. Ону соғыруттан. Бигене сен соғыруттан келер, Голландияттан келер, онда бу Москваттан, через Москву барта тиген келер бұлдайды. Бигене улу Москва бұттан центр торговли валлади, вот только такие москваны ахан келер, бартын проверка на ахар инде пундук, он там видит келер. Клоун атын-атын дойдуттан келер тухтар бе проверка ахар, винден ковиден бартын бербекен ама битте ахаддалдар. Он нами нюанстар дах. Вот так халавар ки карьеттан манды композиция оңыру до Анатолий Эн тухтихандыгыны халавар өр фулариставыт ки билерин болу. Оғырау көрбіккітті. Бігі қария бітеттен да. Бігі өнер қария барақ саныттан бәрі құрдық, сайымы құрдық түргеннек, сетерін құрдық. Түргені сетер, но түргенмәді өлен қалар. Тоқтур, тоқтан қалар. Тұлдан түйен қалар нелері. Онтан бұл болан нобилист болағынан, үшіге еден бұл барын құрдық, бұл қаттағынан мұндық хүйтер, түспет. Не сыпется, тохта волбат, чебет улан тутуспет, хаяраттан, чебет хеджер. Олин, он тунан сеналанар болан бу, келин мандыгынан наха флористар эркенебит. Онна жонготтон тоа саңа жылдағын стояни бағатын беребит, жон гиталахар. Бізіне жонтын интернет вете болан бартын билен олар олар, олин келиннер атылахалар, оны жерлер оңырылдар. Оно бу ары тохтага битти, сымалалага гене битти. Аха. Ото бу сымалататтан именно хет берер буллади жигине. Тох бар үнэйге сүмэннах болот, ол сүмэннаттан именно духи нин холбурынче хебекке туатта сүмэннаттан оңган буллади. Яны холбур бу бир лабаны ыллакка мандык композиция тахсын себебитти. Эбетер Улахан кынар боллакына кастан лабаны адады. Улахан лабалар ме баалар арызмедире ула арастак булар. Олор улахан лабатын тун улахан тахарам бе. Кайта хитте. Кулан улахан ул остолугар ийин оңор боллакатынан улахан элбек лабаны кыктына да. Уну беатып аршота устагот болду. Уну бунун кытыларын иман бөлөтүлөйбит. Уазис көстеу хоқтақ? Көстеу хоқтақ дейді. Аха, орденде ән қырдық артығы, бұл жонғым құлманлық құлығыры. Табыден, хорық жандар минимализмі өлілдер, негінен тұқтырлар, білі күрі ауыстық кергетелілер. Бұл бұлан бары қыдары, бізі мастер класы табып бігі, бұл ғыттан ағыла. Негінен жандар білі кейкі атын атын болы, олхин сорокта минимализм хөрүлдө, сорокта то жерекен төкөлдөрүн элбек коюу каналдар. Тикеттен настроениятан тутулуп так, кеф кууттан тутулуп так. Сорокта барта билимандык бу эрехалерин колобурун топтуп, оңорап, комуябы. Анна мети спашкага гречек кийинис харан кебит. Қария эрехалары бұғылақты? Қария эрехалары, бес эрехалары мүшірілдер. Дейді мәні, бізді білі, келейінен еген блескалары келейден бері аған, чоғынан маға жөйді көсіптір. Оны құрықты, үксілері қайда барынан ұлағы тұрылдар, құрықты. Оны білі, қайда
клиентская ориентир был ладе, с ним ходила официально он гонорон. Ну вот тогда Анатолий был остолгатурар Нобелистан, карьера вот эти основа татуи. Эми был курдук азисту битер атын тугамит катана материал. Атын был дигине биле катарын курдун ортак бүтчи. Уазистан эми мурукка хөп. Ona uazını memnunluk bıhım uğrağın, onun annem bir anıtım var, yılı ham boğulur, kırdık anıq ne. Beni bulduğundan doğuk Katar'ın kurduğun uğrağın, bir de öt durduğun, hem Katar'ın bir bilet doğa İngilizce tüspetti. Oli hen, burası kurupkanı ulağın, ulağın hağız kurupkı, hebekki kurupkı teyinkeli, mahinler gen kurupkıları ki bir aldır diye. Onu gördü hen ulan gıt, eme korpus uğrağın, onunla kilitlen kebihatimi. Ona bu oynudurdun eme kulubun. Космаркетта любой махандаттан улангат бат. Бу ленталар эң маннык. Бу маннык ленталар. Кеткети теген баттахин барас. Сеп Антоли бу биги көрөчлөр бит ыйыптар мастер классы ханна ыгытары бир лабасыны та ортотунан тэ болор идеттер. Кырдыкты дагына же маннык композициялар бутугар биги төлбек карчыны үбү марайдык потенциалы. Атын тэ улаханын тутулта эн кыраның ора бу биенин курдугун ора буллакынын балтыратын чен курду барыган хэп. Оны батта биле бейин жен ихигер бар материалдын урукун хэп. Курупканын. Андан мандык бир лабасына та тэ болор идеңер иптер. А бу кыра лаба 2 мехек биен болот. Биеха улабын бафонияга. Антан ари ортокута 5 мехек лахана битинчалах болот. Антан корати хигер диндик десе не сена диндик барар. Соттогу десе тепчике бар болгон, антан өрөн бар. Биз сыкытын хеп. Чуга солорлор деген токото салонгуттан баран ител хеккетин хеп. Эвоно же бу Нобелист тугунан этерей поллакка эссе, бу 10 жыл олус бытанлык үйнер масабит, антан же Уан сахан аспытын кенеттен олыс түргенлік ситер, улаатар ден сурьялар. Ол улаапыт мастарже бобиега келеннер остол бутун киеркетен саңа зылтынын бірағынлігі ағалар боллақтары же. Қанлык сибеккіннен өссе Анатолий бу саңа зыл маңылаг остолын киеркетек көбі. Хоту бу, бу маңық қолон композиция бігер розылыр. Основном бихе роза нагалабыт. Азин роза нагатта, она бы декор ее койнюдан, хлопоктары каттык набыт. Хлопоктан биде байд дол агалар ден цуе вери лахтар. Неганы биде хлопоги илар жаннарин бахтар. Она натуральный топылади. Антон, эхе хаджа бу флористарга мода, эгин ден бар дохлабур. Бу ахан эрсылга жон орду каннык сибеккин сиблианылар этей, кайдах композицияны букета муттарар этей. Отан керинге тоқа біле ари европейстер динин тэнгін хэз курдук болан мұт тоқтыр бұт более экологичный натуральный тоқтыр оңыр хаттылдар композициялары. Мода та дем минимализм, ата байылдырам минимализм де. Наха бле элдагы иле хатаабыт агыягы илебит онун кеткетен токтубу основной токтуп бле мен кеткети курдук остолго турар сыттары хам основной ден сыттары булады бехе нова годнис настроение берин курдук эп Антоли же биреме бит чугаханерер аха билгин Техокалларына биги эн бу композиция битер дакпетине табылдылар. Ону хаҗа салгы эссе манны тугу эбен бере бити. Бирин булган манны оюндар ий бекти. Колбатчыгыз бу сүбечибит биген булганны тоо. Көмүс, кыл көмүсүнгө алын бул манны кыл көмүс шарыктары келендери. Ону бу спашкага ийбекитчи. Ага, бу эрде беремнин мипит. Бул прямой эфир колгас болот. Эрде беремнин кебехаган. Кихийди кидан чаха чаханын уларын оңорор. Спашка бин түстөрүн курдук мен эрдеттин доктор беремнин эбит. Ону бу килейнен килейнен тарабы тулда жибатын курдук. Ону бу эмнеге мие токтубут?
бунанды декор махынтын лабы. Аны бүди калбачыга хөбүлдер хопсунда деген аны кыры кырыкты бетин аны бахтты бит эми секатына. Онун провокати бар көдө бүтүн курдук, бу курдук эми эрие бит. Аны бүли тоо бүле салфанын аны туттара бит же. Ошон онтун жөдөт көпөтүн деген буманды бүк тутачым мен. Ошо бир астаханын утун тәһәнне бит, салфанын тәһәнне бит курдук. Сепхан бу карьер үткен мейманник кирген угар боллак бетти. Аны Антоли же эйха эйгин бу иден тугунан умсугутта флорис болар же тен тирене ебити аны биги калавар сибекки магандыргар кибдак бетине үксин кыргыттар маны же оңоролор болалар же антонен бу эйгага кайдак келбикини онна эйгин тугунан интерьер деп бите. Ото мен огар деп беттен биле кайда Кырхыбай керейин деп курдуктар бүү херкинин херкинин ием херкинин рете. Ошин кайдары бидемандык наат үчүгэ ийин көрөйүнө калтынды хандакту. Ошин ондук оңорордун гынат бүн херкинин болупту. Мен болан 2015 жылдагы үйлөлөн агалабытым. Би билер кыхым урайын эрериттен онда киноныга кийип битим. Ондан Зелена райгулилебитим бастыка школам ол. А так бұл самай ұхынды гулилебитим Алифония. Алифония мен самай ұхынды гулилебитим. Дүсі Город Светов үлилебитим, Ярославского да. Атын дүсі ұмды ұппын бұхыла. Оны дүсі Москваға мен барын үлилебитим. Алты филиалы кәрі еңден. Москва қуараты бартын кәрі еңден үлилебитим. Оны же бу композиция бутыгар эссе келер сыл белиеттин мандык белем сувениры ыламмыт эмес пашкага килейден барамыт анын кайык бутын себебит кайдак багар маны фантазиялын оңорун сеп боллага же Антоли ким кайдак көрүүлө аны ким кайдак токтурунан тын келгетен кебеу Сеп, бу биги көрөчүлөр бит эсе сурбуттар, мастер-класс кандай гитара дегендер айтыптыр. Мастер-класс биги Шовкунова 103 дроп 1 айтабыт. Анна тока через сайт сурбуттар айтыптын сеп, объявление такса, или келени айтала айтыптын эми хеп. Сеп, Нобелис дияга үнүн сеп до дебиттер, ондугу атылдыгыт то, онна сыгыната төһө болар иден. Аны бул Нобелис темаспыт, согуру дойларга үнөрди. Согуру дойдуга үнөр. Аны бу икки олордор боллактарына Бу сылас дойдуларгере кинесе билен үйнере бит. Онна эпипи курдук, бу ике олорор амас үрдүге 30 сантиметр болар. Биги кыгымыттымны олеген бу лабаты даганы сымнагас болан тулуйбата болуу же. Тымны тогу халкын тулуйбат. Халас дойду тога, бу маннык коллекциялар балдыр эми. Чабай, сыттах эми. Барты сыттах, бирде ханга жыл Сыта келден демет болманды бартын еттелей бейт. Нәч ейдже. Оған әме әдеттен білім неген. Әме те флористической проволоканын керберіні, проволоканын әрем барад, лентарынан тұттыран кәбе бейт. Те, оны қолғыр бігеге бүгін оңыр бұд композиция бұд. Орғоспаға дейірі тұрған сеп болыға жи, бұ сытын тағаран, күйоғын сүтербекке дей. Аны турар ха. Ата эпипи курдук 2-3 дейде турат диен. Атом эхе клубын хүбэстен ең оңырдықты ор хоспекта тиер ба. Ата бұл бандык дөнен хүбэхе турат даны. Хочыннан сыта келе турар. Дөнен ұл бұтағы тұлашынан тұтан турар боллақытынан. Тұман неме оған бейін оны. Оны бұл үрдітіге әрімей мандык оны ме ұстарам берек қойып боллаға де. Аха. Ұстарағын, көрін жағын. Сеп. Антоли оны же бұл келені әр саңа жылынан беге бірді лақтар бұтығар, көрәтшілер бұтығар, тоқ баға сананы кең әтек. Отын бұл келер ғыл барты үшігей ағалдың дейін, кехи маға бұстыва көйд баққа хаджа дұрубияны, дұрубиялақ бұл қатты барты хеті әғын, маға бұл ұғылы баққа әген хаджарға көрдің. Онытын Бұл маңыз туатчыстына енжегілер болан білек қайдарға әрі лақыз көрдіп барыр. Маңы бейін бәйәр оларың ұңырығын, ұтан жонна келін хөвілеген атылыстықты үйерәғын, флористатты бары берелері болуқ, қайдықтық. Бұл маңыз қарытық қығылықтым. Маңы мие
отону угуакка онна же илибтигер тутан туран көрдөрүккө же бу композицияны эги кинди кыратчылар главная махатылас такытына маннык композицияны киеттин оголор күтүн кытары эбетер чугас жаң күтүн кытары олорун деягыт оңру күтүн сеп ки кайдак багар фантазиялын сеп манна ара сувенирдары бу каппыт апельсины оннагор карыя тураган кытары туханы касепти сеп ага ман кырдыр фантоли сеп манна бол Ол ширей болады. Аха, онна же бу мас сибекки куракка сибекки магаһыннаргар бартыгар атыланар сыната даганы удамыр 2005 сыкбай. Аны эги ылаңгыча бу курдук композициянын рухун сеп көрсө кадири. Көрсө кадыры. Келин, ол жаттан.